Sık sık tekrarlanan bronşite ve geçmek bilmeyen inatçı öksürüğe birebir sadece 2 malzemeli ev yapımı şurup hazırlıyoruz. Bunun için öncelikle bir adet büyük boy siyah turp alalım. Baş kısmını kestikten sonra içerisine oyup tamamen çıkartalım. İçerisinden çıkardığımız beyaz kısımları küçük küçük doğradıktan sonra doğal bal ile birlikte içerisine tekrardan geri dolduralım. Ağzına kadar doldurduktan sonra kapağını kapatalım. Uygun bir kavanozun üzerine yerleştirerek bir gece boyunca serin, kuru ve güneş görmeyen bir ortamda dinlendirelim. Ertesi gün kıvamı videoda gördüğünüz şekilde olacaktır. Uygun bir süzgeçten geçirdikten sonra günde 3 kere olacak şekilde birer yemek kaşığı tüketebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden şifa olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin.